Hola, te doy la bienvenida a esta meditación guiada para recuperar la calma y la tranquilidad. Después de enfrentar el ataque de pánico y ansiedad, es importante permitir que tu cuerpo y mente se relajen. Aquí encontrarás un espacio seguro para dejar atrás el pánico, la angustia y la ansiedad. Comencemos. Cierra tus ojos y comienza a tomar conciencia de tu respiración. Respira profundamente, inhalando y exhalando lentamente. Siente cómo el aire llena tus pulmones y cómo se va liberando la tensión con cada exhalación. Permítete relajarte y liberar cualquier preocupación o tensión que puedas estar sintiendo. Imagínate en un lugar tranquilo y hermoso de la naturaleza. Puedes estar en un bosque sereno, junto a un río tranquilo, o en una playa de arena suave. Observa a tu alrededor y toma conciencia de los sonidos, los colores y los aromas de este lugar especial. Siente cómo la paz y la calma se adueñan de ti. Recuerda que dentro de ti hay una fuerza inquebrantable. Eres capaz de superar cualquier adversidad. Visualiza esa fortaleza en tu interior. Siente cómo se expande y te envuelve con amor y compasión. Confía en ti mismo y en tu capacidad para recuperar la calma y la tranquilidad. Permítete soltar y liberar cualquier emoción que pueda estar atrapada en tu cuerpo. Si sientes la necesidad de llorar, hazlo. Si sientes la necesidad de gritar, hazlo en silencio. Permítete expresar tus emociones de una manera segura y saludable. A medida que lo haces, siente cómo la carga emocional se va disipando y dejando espacio para la paz y la tranquilidad. Repite después de mí estas afirmaciones positivas. Soy digno o digna de amor y tranquilidad. Estoy rodeado o rodeada de paz y serenidad. Mi mente está en calma y en equilibrio.
Suelto el pánico y la ansiedad, permitiendo que la tranquilidad se apodere de mí. Con cada inhalación, siente cómo te revitalizas. Con cada exhalación, siente cómo dejas atrás cualquier residuo de ansiedad o pánico. Sabes que siempre puedes regresar a este lugar de calma y tranquilidad cuando lo necesites. A medida que abres lentamente tus ojos, recuerda llevar contigo la sensación de calma y tranquilidad que has encontrado durante esta meditación guiada. Permítete llevar este estado de paz a lo largo de tu día y recuerda que tienes dentro de ti las herramientas necesarias para enfrentar cualquier desafío con serenidad. Te invito a que practiques esta meditación guiada siempre que lo necesites. Recuerda que cuidar de tu bienestar emocional es fundamental. Si te ha resultado útil, te animo a suscribirte a nuestro canal y compartir este vídeo con aquellos que puedan beneficiarse de él. Gracias por permitirme ser parte de tu proceso de sanación y crecimiento. Te deseo paz y serenidad en tu camino hacia la plenitud. Hasta la próxima meditación guiada.